Kasiyetli kırgızım kaydordum jolum baspagan kaytonun kana belini aşpagan. Jo menen жалгыз kalsadan al jaltanı var ta kaçpagan. Kıy çalış günde da kırgızım kimderge kucak açpagan. Uyutku kılıp banastı bizde urpaktarın saktagan. Jeri susu turgay elelek düşmanga kılında berip o satpagan. O bizde yakındarın çıkarıp hakikatты maktagan. Askalı toğda kalsa da kariyasın götürüp altının jerge taştagan. O karap otursak alamdı жалгыз bilse danalar aç gözdük otun jakpagan. Geçen SSR'din doğrunda esinen taya жаздаган. Erkindik talıp koluna maminti vezelki kanan arkını dangtagan. Asıl el geldi mangdayga bizde yakının kuştay taptagan. Arba ulu kırgızım tüveli bulut boluğa türültüp göçüm baştagan oy türültüp. Barakelde, barakelde. Biz gerildik arzan jırgalga, berildik arzan sıylarga. Yerindik gerçi var kimdi, yelirdik gerçi var kimdi. Biz yerindik kızmat kılganga. Jengildik jengil sunoga, jelpindik arzan ırlarga. Biz tumçuğup tuylay başladık tuş-tuştan argim urganda. Antse-da kaydiger bolboy kırgızım bir-biriňerge karaşkın mınday kırdalda. Negizi kırgızça ısım koyunu, kırgızça adam bolunu kirgiziş gerek mizamga. Biz maksatkan erte jetebiz anı mamleket tıyganda. O bizdin mamleketimiz görköyöt. Har bir kırgızlar göngül burganda. Barыбыз tilek kılalı, baldarga taza komdu sunganga. Barыбыз kızmat kılalı bir baktuluğun ölkö kurganga. Esine gelgin er kırgız, esine gelgin er kırgız. Erkindik kolda turgandan oy, erkindik kolda turgandan. Har birin ıyık mekensin, ıntımak bolsoň kırgızım. Çeksiz doğruga jetersin. Birok kız çigit çıktı sahnaga, oşoga mahabat sırrın sezersin. Kırgızdın oyloğu iylasan üşüntüp kızdı unutup kalat ekensin. O jaşoda bolboy gövarman, jargımıza to dep algam. Sen dağın Elmirbekten ülgü alıp el jurtum dep dem algan. Ököbüz kanatınday bir kuştun aytıştarış teң algan. Бүгүн жерebeden çıkkanga kuanıp turat el avdan. Tağdırdın jerebesinden tag uşuntip çıksaң ne arman oy, uşuntip çıksaң. Appara geldi. Mizat ejemdin joğunu kalı.
Ағач мен сурап баштайын малап алды. Андан соң қызытайын араңарды. Қазығымдан азығымда силер елім, қағылайын қызым деп алқап тұрсаң, қағып соғып үйгім бар, қара жанды, қара жанды. Өдөнгө көвырларды сақтай келдім, көпчүлүк өсірімдің ачпай келдім. Көр тирилик эбелчемен батсамдағы көңілін ачайын деп көпчүлүктүн көз жашымды көчөгө таштай келдим, таштай келдим. Жан болдум жакшырларсыз күн өтпөгөн, жан дүйнөмө жакшырларсыз гүл өспөгөн. Атандаш көргөнүңө разап мага, ар түндө баласына мұңын айткан, аялдын аяр жанын ким эстеген, ким эстеген. Кыз тагдыры көбүнчө күрөш менен, кыз барбы кызык кептер илешпеген. Кабагыма мұң түнөй тан эстейсем, канча жыл болду айтышта жүргөнүмө, калбады бир даң эркек тирешпеген, тирешпеген. Акын каңырсыз аткан таңдар кыйын, ырларсыз баткан күндөр андан кыйын. Ала салган тирилик тушап алган, аял болуу негизи кандай түшүк, акын аял болгону кандай кыйын, кандай кыйын. Ey Керемет күндү бизге туш кылыптыр, керемет айтыш күндү кут кылыптыр. Сагынычын таратып алсын дешип, сахнадан Кудай бизди туш кылыптыр, сахнадан Кудай бизди туш кылыптыр. Биз тургай талдар тирешет, изат жаналар тирешип атып ширешет. Ой тирешүүдөн сен качсаң, менде титиреп жүрөк диретет. Топурак менен ширешпей, табигатта кулпуруп, татынам кайдан күлөсөт. Эми тирешпей калгандан Кудай сактасын, тирешүүгө жар бер деп жарашат бүгүн тилесек. О тирегиң болуп эл журтуң, тиреп турсуң комузуң. Жагымдуу болуп турган кез, жаңшаныма сонун добушуң. Карачу жаркыраган өңүңдөн, мен да жадырап келген болуучум. О жакшылык менен коштосун жараткан ар бир күнүңдө. Сагынычым жазылды сенин сахнадан угуп үнүңдө. Обонуң алмашыптырго, Кудай кардыктырбасын үнүңдө. Алмашса он алмашсын, алмаштыра көрбөгүн акаңа болгон сүйүңдүң. Ой
Halkım çoңдорың болып жан бақты. Geçen el durgup жүргөндө елештің аргым чарбақты. Саға миңдеген елдер келишип маалыматтарын жайнатты. Аң сезимиңди арыңды алар салт санасына байлашты. Емгегің бизнес өндүрүш алар еледі бардық тармақты. Карачы көшөрүп жүргөн кыргыз кеп көтөрүп оң аркыл байрақты. Агөрө эгин эгип мал багып, эмгек кылып ар багып, көкөлөмөк өлкөбүз көтөрсөң айыл аймакты. Bir elдің өспөс қадыры, bir elдің тойбос қадыры, bir сатқын жесек аймақты. Ар кимдин эрчип көнгөндөр алар арыстан боло алмакпы. Эгер түбөлүк тулут болом десеңер, ар бир кыргыз дилине түшүрүш керек салмакты. Эл болом десең түбөлүк, урпакка бергин башкысы улуттук таза маалыматтың, ой, улуттук таза маалымат. Ой, нур барбы сенин жүзүңдөй, булкунуп кетсем ырыма бул кыз калды окшойт түшүнбөй. Ой, сени 70 жылы мактайын, Менин да кыялым турсун үзүлбөй. Сен асмандай бергин ардайым, акаң жетпес жүзүмдөй. Тимилең актыгыңдын тамагы, асмандан айдын жүзүндөй. Тазалыгың изатжан, таттуусун койдун сүтүндөй. Бирок балакет кызча экенсиң, менин кургаган талда ишкымды өрттөп жок болдуң түтүндөй, ой, өрттөп жок болдуң. Ey Aragöl'de. Керемет айтыш бүгүн жыйын болду. Келечекке басып барам узун жолду. 40ка келген кызыңдын көнүн таппай, кыраның Акматбекке кыйын болду. Кыраның Акматбекке кыйын болду. Жол эмес бекен. Акын болуп бекерге жаралбагам. Элим ак батаңсыз көгөрүп агарбагам. Көп эле байгең үчүн жулунбаймын. Көдөнүң боз топурак жамын канча. Көр тириликтин жыртыгы жамалбаган, жамалбаган. Азгырык көп азыр комдо билинбеген. Аңдаш үчүн абдан керек билим деген. Ул кызды тарбиялап өстүрөлү, улутту сактап турган тилиң менен, улутту сактап турган тилиң менен. Элим өзгө жолун жакшы деп самабагын. Өзгөлөрдүн өзүңдөй санабагын. Өкүрөктү көтөрүп көздүң ачып, көрүнгөндүң эрчибей ойгон кыргыз. Көрүндү тынчуктасын бабаларым, бабаларым. Biremetay. Элим камчылап өзүңдү өзүң сүрөгүнүң. Карматпайт келип сага бир өгүлүң. Түз болсун десең элим түбө
нарқы болсын дүөлүгүң, түп катаңдын салты болсын дүөлүгүң. Ахмат элимеңе чен ырлар жаратасың, эрги вырдап элдин сен кумарын таратасың. Бул эртең мына Францияга учуп кетет, алдагы сүйүүлөрүң чын болсо эгер, мени жалгыз эмнеге таштап баратасың, мени жалгыз таштап неге баратасың? Эй, баракелде. Ака эмнеге таштап баратасыз, эми айтып бериңиз. Ой, сардалы кыздын изатка мен сахнада эле жанашам. О 40 жашка жетсем да жеткирбейм дейби баятан. Мен сен менен Фузамага барганда тимелем элтирейсиң го, тимелем эримим төгүп карасам. Ошого Францияга эртең мен кадырымды билсин деп сени сагынтыш үчүн баратам. Ой. Солубай жыпар гүлөңүң, сенин да бакытка толсун түнөгүң. Сен жадырап каткырсаң, мен да ыраазы болуп Кудайга сан миң жолу күлөмүн. Ой, 60ка барсаң да артыңан калбай ушинтип ак сүйүү арнап жүрөмүн. Сен өтөлең ашык экен деп таң калба, билемин абыдан катуу жүдөдүң. Сен Элмирден калган мурассың, сенин эскиртпей дайым сүйөмүн. Ой, эскиртпей дайым сүйөмүн. Алданба кыргыз, алданба, сен ар кимден канаң акчаң алганга. Ата журт тилиң болбосо, сенин алтын да келбейт жардамга. Негизиң уул кызы себеп болчу эле улуту жолдон тайганга. Азыр кыргыз убара, арзан күлкү майрамга. Эмнеде жооп беребиз кийинеге бизге барганга. Сесекен кыргыз баласы, сен тургай жан бар талдарда. Ер жигит үчүн ар керек, эл үчүн күйүп жангангай. Бирөөлөр жеңиши үчүн элинин жер издеп жүрөт айданда. Эч акың жок эл журтум, сени эсиңнен такыр тайганга. Ошого билимге үйрөт балаңды, ар дайым бийикке тамыры жайгангай. Кайрымдуу балдар зор бакыт карылыкка барганда. Кубалатып жеткирбей калкым ку дүйнөдө калат кандандай. А көрө калдыгы жок, уусу жок, кайгысы жок, чуусу жок. Касиеттүү мекенде о кыргыз калтырсак гана жакшы балдар. Баракелде. О жадырай берсин кабагың, сенин жакшы эле болсун абалың. Өзүңдү ала албасам да сүрөтүңдү берчиң, изатжан төш чөнтөккө саламын. О мен негизи француздарга ыктайын.
Balzaktın ulu jolundan men baktılуу bolup çıkpayın. Aytma atıf bolup alamga, asıl söz aytıp çineleň adamdыкты kuptayın. Sen menen uktabasam da süretün koyup başıma bir 3-4 gün Paris uktayın. Oy, Paris'te 5 gün. Hey barakelli. Aytышууга tilimdi kayrap gelem. Mana satam korgogon eldiň aybat menen. Jaşыбay Akmatbegim tың oturчu. Ийгиликке жетесиň kayrat menen. Eldi korgoyt jigitler kayrat menen. Hey barakelli. Bayrapanın onuna salıp ketem. Seni gütsem ben Akmat karıp ketem. Üylay versen el aldığında sen uşintip. Sen gelgince bulovondun almaştırganday çanıp keten. Senin Akmat ondoy çanıp. Hey barakelli. Can düğünümdü tümen oylor çımçıladı. Jakşın ulgız gülsümalı kulburavı. Kanday bolsoň ateni bala şondoy. Jakşı bala suray bermey jaratkandan. Jakşı atene bolugan umtulalı, umtulalı. Hey barakelli. Karı görsem azaptanam karalbagan. Karyalar üybarı kanday jaman. Oygo syybay tuşunday kantip bolsun. 10 bala bolso dagı tügöl bagat. Onu çoğun atenesin bagalbagan, bagalbagan. Evin uğup ge jaştardın çeçeňdegen. Gelecek jok Kırgızstandan ketem degen. Kem pay kılbay ul kızdyň aylandalı. Kemenger ul kızga meken degen. Gen Kırgıztyn gelечегин çeçem degen. Hey barakelli kelimet. Aksakaldar kalыс kepten kakşap dursun. Akıl kalçap jaştar bek maksat kursun. Töölдөрүң tuğday karmap hakikatty. Törgö gana gelindi baştap dursun. Törgö gana kalkımdyň ey baştap dursun. Keremet, keremet. Бар болуңуз. Ака убакыт келип калды, кыска кайрык. Арманда калбай бир кайрып калыңыз. Oy qartaygaның çın okşoyt köp akıl ayttың çıragım. Bagıntıp jaşay berginiň baktalaydın o munların. Almaştıram deseň seni da men abıdan kıyıp duramın. Altmanastın eline men Akbata bugün surarım. Erteň Kuday buyursa başbaygen izat aldı dep bir süyünçü bolsun ugarım. Men Paris'e barıp ulantam bulaytıştın finalın. Ey bali. Oşoğun Akbata ver Kırgız akındın jolun ulagın. Havaltan Kırgız batangda ay köldük menen oğunarın. Alamdı kessin deptilen bir kanan ay köldün altın tuyagın oy. Altmanastın Keremet, tuyagın. keremet. Hey keremet.
Баракелде мына айтыш нағыз айтышқа күбе болдыңыздар, урматтуу агайын. Ахматбек Султан уулу, төкмө кыздардын көчбашы Изат Айдаркулова. Элибиздин шайырлары бар болсун, шайырларды чыгарган сиздердей керемет кыргыз бар болсун. Кем болбоңуздар. Ай керемет. Айтыштын жакшысы ушинтип канча убакыт болгону билинбейт агайын туугандар. 25 мүнөт айтышты. Алдыңкы 6-чы жұп. Бар болуңуздар, батаңыздар тийсин.